khairok thabani an bisa obohai obostan tongha buni hai kaham karang hai bui hai kinyo phata hal jo phunu gei han pasang tifin manan babe ang bini bukugo kok faizak leya koya ro kamang bongni mokolom muktoi koplo abono tam sanai seng kuno sajak nai kere amo hai nokha hangkai abono faide choba lainai je mansak sini kukui koboni bagai bo 1 বছর 2 মাস jasiko ngai hana hai jotna no sare kaham seng tabuk thanglai tongo khwayo omo hangkai khwai ro yang sonai tei phaimani porkharang teikhai jamileng teikhai yang khwai seng thangnai tabuk aro kaisa khobor manmani kukui khoroksa koboi deborma hanai bo hangkai 1 বছর kisa lai drop siko tam jani bemar manjagoi bini yakung chukti pura yakung bini abo sokma hai tam jani robonoi cancer haingai tongkha brogano photo rohoka ngai tini brobai kok salaika bongni location rok nakha tabuk thanglainai bongni kamini bumung hangkai iko tam hanai Warrington bazar ganani chelaka ham kami hanai khanao ngai yang tei to gana no location nai mane tikisa Warrington bazar tikisa thangkai na manjago ngai Warrington bai abo saksaliata bongni nok ngai no khongsu gya belai khairok ma sinchaja tamjani hai sorai nai ka hangkai belai khairogo aboni bagai tini ma phaika onek abono nailainai seng tabuk thangkai sengbono palkhai hana hai soba lainai seng tabuk thangnai norok video kereng tonglita seng tabuk sok baidaro abono bongni nok sorai kap mani khnai tongkha belai kostong jak tongkha bini abo nok mani je photo nokma o yakung pura sukti tamjani haingai yakung bai masang yang tonghata sorai kamang tongo belai tamjani haing amtai haing khai sakango amtai mani kisti ni aro thangpuro sorai kisti afro haksa mesimino kapma khanai tongo tamjani haing kha hangkai tini ba mo haino nokolni muktoi se phainani nai am hai noka hangkai ta belai khairok ma sincha sini borok sogia sayani bagai nailai mai layata rang puisa karilai kabui tongkhata na mayo asongna nangya yango hadi aro sit no golak tamjani haingo hamo hairok nukai sarai rok ngai sini bobishot jang sarai rok nuka hamkai nai ti sana nango ngai tabuk sibini 14 মান siko 1 বছর kisa lai drop siko 1 বছর 2 মাস hairok khanata kamang tongta nogo nangya nana yango hadi tasona nangya kamang tongta na ta kostong sokota tufu ada yang nana yang ada kaget yang kamang tongta na kamang tonggoan tuh honin busuk dah busuk mana tufu hang kamang tomai muncaya tuh mau gerima ba tawa muncay bilang besar banget tawa tawa punya dia mana okay tang punya mana ba tawa kamang tong na kamang tonggoan busuk ni na mo kaisa da busuk ini mau kasih ya muan besar kusun besar enggak besar an besar kusun besar kasih na enggak bini kayak bini om kaisa da besar kunai yang apa di dati angke telang ya beno kena son kena rogun telang ngamu tuman menai angka asal bekani bekawo kostong lai sobat na tongka sila ku gue man kerja kan namba kalau sampai siapa di kanya nanti bunuh aja tahu oke beri manza ya tanah koi bos orang kah serai sodo mas 1 বছর 2 মাস siko
masuk kata. Aw 1 বছর 2 মাস ta so dong ka kamang tong na Donong kamna horo horo matla ya. Kamang tong matu ya kamang. Pukoi nim bo mong tama kok maya khona Maya ko tapos surungan na jero. Aso gui ko roi sai sai chuna thungui ba tanong nai ka. Kostong jabo ta na poila mane busak balo khabam to ing mane Binum balong ma khai bothrai thai man hoi chi ungo. Yak ungo zon ung man ta sakang zon hai ka sa bala pu tongo. Cái a giòn cái ô giờ ba đi đó có thang cái chúc lại lại khá hàm ya cái chừng tóc tôi thang khá khoai yo đồ nóng dầu ta khoai yo tóc tôi thang mà nè gồm cái đó nó cũng cao quá body ya nó mà bay ra talang cái operation khai gì chậu asal nó sao con chai con tăng khoai bữa thang vào district hospital khoai yo ya chừng aku tuh langsung thang udah itu aku lidah aku lihat siapa ibu topon tapos gus dah tapos gus tamci topon gus dah aku dah saya melihat tabang pok thangka peruan cinta bakon bay jangan temporo orang cari maya ang naik maya jangan te bayar terang ini cakapnya an mau an sasitang ni ya apa ni cimin untuk bayar terang ini bebas tak kaya cuma ni semada tak lagi Oktober masuk Tobis nih Oktober apa nih kesaran rokte phonong maya kho phonong malia bin baba bosori hamyang gi oi bono talang simayang thakasu to bo phabo sore hamya bin baba yakung robono himaya arai mas moto bin baba himayang thaka jora o bono talang mayang thakata nai mayang ge ini tabuk to ham kana ble bin baba da bin baba hambi ko kam ro khai dong ta Garo aja tapos gus dang kam abo kuno saya bo jaga talang di uti jaga talang di kuno tamoro gamro kuno saya na nai simi nge bithi rogro roh ka bo kuno bithi bathari ya kuno richi basa bia chung direct chung saga chung kabla simi nogo kitir phai kuno na sunai liya bono phono go ri kanya bo sawo abo hai ka sano khaina bo mane kuno khaili ata na ni kun khaya sab salia kun phan salia to mane bini mote kuno khaijak nai korei jakhana abone babe yakari na khang kata fataro thangde fataro bo jaga thangna bo kuno saya na kun khaya go bo saya ban chung thanani hene ko rang ro ব্যবস্থা khai sai tok lai tong kha hai pa chung sai tong mai ya no ko roi mung sa kori chini tong ma bo a han yan bin sa tan thuyo wa tong bo wa go thebe ka mo ko Jakta posto. Daily am te kabu tong na. Obo tharai thai ya khong te ing ya hangkai ka han pa ngoi tong tong Belai posto nang ka borot bi ko kisat thonok na. Bene yakong habo yakong bai mas masang li yang foto ni. Thai da somsai tong ba. Thai da kha tam bong kha boi ke je agi su hospital delivery phai kholab lese de apro hangka boi ke chauta si ko titi asi bi no motor ya poila buteng ba jon ka haida jon hai si kon titi am sung si bo asai pru kai ga bo mane phati wi jam to yang na haino toroi hai torte tori phai mo sa asai pru ka go torte botor ro mas bang ro o ka sak ni phai ro ma phati wi ma ta deklai ma kha thoi somsa ma hai bangrek hata eri phai ta Ngai tabung nok blah ta ma ko kola ni je tam jene ha aku tei ko kop tei da khai kop tei hayo hayo motok jago bo thrai khai o bisi si jago o ya kong ko bosuka o ko sang no bate ta ka sak to aja ta jor man sin tong go bisi engka bisi bikin ko bo thai ngoi bisi ngoi mu ngoi ta khai bo ko sang ngoi tabu kai ka sai rai thang ka ta na poila khai am tei ka sai ya ta sai ya su ko sak chimi abo khai bo ko sak balap sin tong o song ko sak balap ko na song doktor belai ke kostong tong na kamang horo bo thui me ana na sala bo thui me ya nge mai ro khai sari da man sa ya mai bo sa ta ngo bo sali ya na bo na ram ta sa ka ba sa ka khop ta ro chau ta bini sori o kosto
cái mảng tổng ta belai khai rong mà sinh ra mà hai rong nó khai chừng bao mà con một tay na cái mấy à belai cost nang ó được khó cost nang ra cái tổng ta bỏ cái bên này bung mông ta mông không có bùi na bùi đẹp mà cái nong para này bung ta mà yo mana celaka hampara Pakla bari na Warrington Bazar yang una ganata Geno rok nok mang khana sini ko boy belai khe amo tase phonok na mo to sengle abina bo belai kerma senjang tongkha geno rok nok mang khana yakong baya bo hai mose masang yang tongkha tei bong ne nana song bo ma song bo phasong jo to kab laijak belai wana laijak geno rok jaya apro phonok ma sete kono phonok ya ko kasaro aboni sai sakang bo kono phonok ya ko na abona poila abona pai thakta phonok mane phonoka khomiro ko phonoka khomio phonoka thamyata ngai tabok norok klangna ni bagai sai tok lai tongo ante ja rang ka layang tongo to to ngani ni bosai ka tam khai an bosai kono khai hajra khai chau hajra khayo boni samung khayo ta je manu je khayo ta unti hini kore ngai abone bagai norok klangna ni kolok laya ta na kolok laya belai tamjani khai ma bosai rang mana lam boni hajra khai jale na taw boni hajra khai sama ba sana si kolok laya ha de maka ji manu na ni kamba ma ni bosatai to tongo jalan jela bokai bosai kunka boyas kode 11 বছর 11 বছর পরে তং হতো না পরে তং ক্লাস ko ngai nang lokurok ni thani ni serai ni bagai bom khaiso bamong keso span dita je man te lokoro an khai ro ge ke ban has ki talang man ham di ui tui phem na na hui lokoro an joto na nuk tong khai ro sa ba an bisa অবহাই অবস্থা তংহা nang buni hajina kaham karan khai bui hai ke nyo phata has jo phonu gei han pasang ki phil manan babe ang jam jab sama hain khe ba bini bukugo kok phaijak le akoya ro kamang bongni mokolo muktei koplo abono tam sanai seng কোনো সাজাক নাই করে আম হাই নৌকা হাঙ্কাই abono ফাইদে চবা লাইনাই যে মান সাকছিনি কুকুই কবনে বাগাই ব 1 বছর 2 মাস যাসিকো 14 মাস সংজা জাখাতা নাও বেলাই বিনামো বারই তংখা ইংগাই বরক ফাতারত রাঙ্গাই ফাতারত লাঙ্গাই সার্জারি রক খাইনা হাঙ্কা বেলাই পয়সা নাंनाय ইংগাই yang na hadi do Tengah norok puisa nong ni bising te kuno errands rok dak laika puisa taok se jora khai me ya kore khai me ako pok japon khai me ako am lang nya te ma dong mane no gyase am khai lai tong khat mo tong phan khai me ya talang man tong an bo kha ba khai dang ke ba so ya an bo sa no bi me yang tong khata namuk te se lalai ma tong khata na sige ngai ase Delhi no kabai tong bhai ke soilai tong mang kha igo dekhain tong ta kab lai yo nasik lai yo e সময় বাজালা ya khai sai bom mala li ana sai maya bodike jana nan pasa অবস্থা ya lokoro ano kharok jabai sidi ngai ta bok lokoro ni thani sobam san katana sano fatarat lenge surgery khaina ni bagna Nabono nokbai khana sini khajani ta hokte bokukso borok belai soglai jaya bo phabo samung khai sao den hajara khalai chalai jao geaboni bagai borok nok bonno gyase kai bosa daily kabo ngai borok kai kono soilai tong
kosto kay abo kosto hone abo tei sana se kok rekha belai tamjani hai ma tongrang belai khairago amu hai srai rok se chini future tabok se brok to na lok na ni jora ga jora sabo khairok tongrang ke ba tam sanai ba ga abo no phaide sang soba lainai je mansak chini kokoi koboi bini jakung tamjani khaba ang bo sai malia tei doctor phanongma bo kono salia phataro tlang sidi ni simise thaisa sai ro horsibna georo nai mana ni moto abo hai ungliata geabono bono phataro tlangna nangsinai haide abono sangje mansa kha kuar ya kuar khai sang soba laijabna tabok lokorok bono soba ya hangale saimali atam janengno nge borok bono khongsu gya nge nongni jati gosti rok khai soba lai soba lai borok bo jati soba kom be soba wan to jati gosti to soba tom to so khai soba wan soba ma khai to jati gosti wo sok nai rok na ang be dak san ma jutu na mo hai ei tong khana nge bin mo barik ma sakai ko sa a sang ni buku ko thanga ka nya pek lai phai bari ma sai bari se khayo komi ya na bari mang se tongo tao te se satung jora tabu kutung jora belai khai kostong tong na nogui no belai tam jani haima tong kha belai kharak ma sinsang tong nga thangse de nga nana nang ni bosok ni bagai sini lokorok no soba mong sanna damuso angki am tingyo sana musungu ane busung kisa hamdinan bagai ang chesta khayi ane kisa sobari jabadi jeri manai bari di dei tam khaya sa bono to sangjor khe sanma ya je musung khe siri nai ha tobo ang abon bagai sajo san jawo nga nang bo sok jaya ang bo suk ya bini thago ko to tong koroi nang sai song jase nga nang to borok bana tong jana na sai song da ko buri bai tongo buri bai tong nga ni bo bono sobana ni kono to pala kore ha kono khamata ko ang abon ka bu tongo ang tung tong hai manai na nang sakai khiklai to ningla kamon udu yang na no khiklai to ningla ang bokol no no ro kamon jaga jumi tong khai manai ang ro kamon bokol jaga pom pali ho jaga jumi am khai phaljak nai bo kono koroi manai koroi belai do khoni ko belai khairok mani ko nge nang tabo hamri na musung sukata ni hamri na musung sukan busung nang ai bun naigin haigi kaham kereng khayang bon to boy ang bobe bala basi khai tong na ni an khawasuk nong kha munai abu khai ngero nana bo sai khnari kha bin busuk ne bagi bo ma hai kostong to kha nge deli ka bo tong na ang deli ka bo phungsari ka ka khang ka bon ai si go ano ngai bu pa hin takap di man takap di ni ka bo to sei tong kha ble kok ma ya khono to sei tong kha ka bo ka bo takap di na ang phung mai cha ka di bro cha ka sarik cha yang din ba ga ya jo bin ba bu kha ong ko nyong han belai serious belai khairok ma sin ja tong lai kha abono norok no to teitam sanai norok bo nogui tongo saiman tongo nge abono bongni no khongni nge ang norok no koyo te ani personally nge norok no koi jao te kholom jao faidi je mansak seng kukuni bagai soba laina nge bongne account ang screen video screen ore re nai norok je mansak soba de je jani mantai ta khem no to seng jor khaimia san maya nge norok tomo tibra sangai tong khaiba chini kukui no hamrenani musung tongkhai banaro kisa soba jabadi belai khairogo belai tam jani haino nge srai rok sini future tabok torna lokna jora sengbrok no kahang kai khlaina rok maya hangke srai te bo serious sang thanai koek maso se am hai serious sang tong hangkai te bo bari thangnai bini mo je ang nok mane nge abono joto no koinai phaidi seng je man sak soba layanta hubo sungnai koroi nam khanyani abono phaidi seng soba lainai haino hai sana kalayo seng jorane bisingo nai mangkai to hamnai abono rang puisa belai nangai tongkha bongni nokhongo belai serious norok nogui mangkhana kap mang abo just thaklaya tabokai boma bisingo mothui tongo kisapono se kap mani thaige belai kostong tongkha nogui angba belai bakhatam jani haima tongkha abono seng soba laina ngai
ani je man mani ang bo kereja rang kereja boi hai sagre khainai boya nana do kinke ango sikango ani labar kisa phalmani abono norok no klang thangsinai nangkhai ang ngoya phan tongsina kinke angoro sini kokoino hajar kaisa riwai angno sengai kalangkha abono belai kha nango belai tamjani hai ma tongwang kinke abono phaidi thaina hai koya bongni no khongningai tei ang norokno sajao kolom masaka hinge nana to khusu kolom ka ai da nang lukurok no kolom jawo sanja jakana bini bosok ni bagai hinge te tam khai sing salai senai ba hinge nana ano suba jaba je ani je mansa klang jaka do hinge abono sang sengkha phadi amo haike seng je mantei soba laina seng jorawo yago 1000 kaisa tongkhai seng 100 200 le sobai mano hinge amo haijorao sang 100 200 haina bai thangma tongo sini yagrogo hinge jebo samanai rok saimano sang bosa botini bosa hamja kahamo hinge hamya omo hai hinge ba titam sanai ba hinge belai tam jani haima tongo belai khairo aboni bagai sang jorao rang kabangma sabai semasi tongo hinge sang 100 200 aba haike soba laikhai belai samongo nangnai sini kukuni bagai faidi abono norokno khulomoi haino hai san hinge nana sang thalai sini do jeng soba lainai je mansak bomo haige sobai man sang nailai anuta hinge asuknata jeng soba lainai tei kha klayo sini lokurok bo sobanai sini kha ganang maya ganang kabangma tongo tangai sobaya tongnai ba sang soba laino hnai ang toito tongota hinge soba lainai hinge hamnai tawana do tei sang kabangma rang bai sobai meya tongo sang jani mani ishor tongo hai da sang ishorni thani sini kukui koboi ni bagai iya pharai sori laina jani mani ishor no nge ishorni bisingtei borokni bisingtei abo haike soba laika sini kukui hamai basaon hanne ang poido tongo ta nge belai hambai nana no sangno sahor mani bagai do nge video je mansak share khlaiba dinrok sobai maini phano video kabangma share khaikai kaisak te kaisa abo haike nok lainai ingai seng khoksa khoknai abo haike soba laikina bang naita ingai norokno abono koinai video je mansak share khlaide ingai norokni jotoni abo haike support mankaise seng kukuino kaham kai treatment khlaima naita ingai norok noguna mankha belai serious amotei kono sajaknai motol ya